Place partout aux âmes des victimes, à leur foi navrante, à leur pardon crédu, à la tristesse sans fin. Place aux bons sentiments. Place à la faiblesse du sentiment. Place à ceux-là qui continuent d'aimer sous la torture. Place à l'émotion inguérissable d'aimer. Et haro sur la force. Et sa grandeur. Homme de la guerre, mon petit salaud. Depuis 7000 ans au bas mot. Depuis cette éternité, tu travailles. Depuis cette éternité, tu travailles à saigner la chair des hommes. Ta main cherche la vie entre nos cuisses blanches et tu la jettes comme un jeune chat contre le mur. Allons, c'est assez. Assez d'étendre sans fin le lexique de la mort. Assez que tu fasses viol de toute volonté. Cendre et sang sur tout soleil entre nous partagé. Assez des guillotines, de tout faire, des balles, des bombes, des couteaux, des rasoirs, des tranches-gorges, des baïonnettes, des canons, des mitrailleuses, des gaz, des poignards, des haches, des machettes, des fusils, des mines, des arquebuses, des arcs, des missiles, des dagues, des torpilles, des pistolets, des sarbacanes, des carabines, des chaises électriques, des bûchers, des cordes, des lance-flammes, des matraques, des casse-têtes, des revolvers, des lasers, des neutrons, des épées, des sabres, des tranchoirs, des coupes-coupes, des napalms, des roquettes, des lances, des mousquets, des scuds, des grenades, des mortiers. Assez. Peut-être. Quant à nous, nous allons recommencer l'histoire. Nous élèverons nos enfants sans vous, contre vous, malgré vous. Leur vice sera la douceur. Ils seront plus bêtes que les fleurs, je vous jure. Au moindre coup de tonnerre, ils se cacheront sous l'édredon, où les attendront des femmes naïves et nues. Quand ils trouveront une pierre, ils iront chercher des couleurs pour la peindre. Quand ils trouveront un bâton, ils le planteront pour qu'il donne des oranges. Ah, ceux-là seront de vrais bons poltrons, enfin. De bons lâches, enfin. Et quand ils auront bu à la rivière, ils iront ivres dans le soleil pisser sur nos monuments aux morts. Nous inventerons des enfants éternels qui feront la guerre en se prenant aux cheveux, en se tirant la langue. Des innocents sans Dieu ni loi qui ne se mettront à genoux que devant un vol de perdrix, une sonate, un baiser. Toutes les formes infimes de l'espérance. Des sages épuisés à la seule pensée de leur colère. Nous élèverons nos enfants dans les ruines, car c'en est fini des 1001 contes qui cousent le sommeil. Nous élèverons nos enfants face aux décombres de Grosny. Dans les ruines de Beyrouth, la massacrée. Les yeux ouverts sur les têtes arrachées de Saïda. Nous leur lirons au bord du lit les récits de Verdun, d'Auschwitz, d'Hiroshima, de Kaboul, de Kigali, de Mostar,
l'histoire d'un siècle, 1000 et 1000 fois assassinés, pour que leur sommeil soit un regret, et que chacun de leurs rêves soit un combat contre la corne de la mort. Pas de pitié pour les futurs assassins, qu'ils têtent au sein de leur mère le remords de ce qu'ils n'ont pas encore accompli. Car aussi clair que durent les soleils dans le bleu éternel, les enfants d'aujourd'hui sont les guerriers de demain. Telle est ma vérité. Elle est plus vieille que la plus vieille étoile née dans la nuit des hommes. Enfanter, c'est continuer déjà la généalogie du meurtre. Allons debout maintenant. Puisque les malédictions sont accomplies. Hommes et femmes de tous âges, debout. Entre l'âpre calcaire de l'oubli que le chagrin érode et le cri qui révolte les nuits. N'hésitez plus. Debout. Criez, hurlez, invectivez, crachez sur toute haine. Et pleurez, pleurez. Toutes les larmes, comme l'arbre de Mirape, pleure la résine immortelle des larmes. Comment n'avez-vous pas su qu'on ne survit à l'enfance qu'autant qu'on sait pleurer? Dans les chambres dévastées, s'y demeure la lampe longue du chagrin. N'est-ce pas un miracle? Les larmes sont clémentes. À qui patiente au-delà de ces larmes? Je suis venue dire un songe. Naïf et frêle, comme les songes, car le songe nourrit la joue des hommes, mieux que le grain du raisin, et il n'est pas de raisin dans l'hiver. J'ai fait un songe. C'était dans la paix fraîche d'un matin. Et soudain, à l'heure non dite, d'un même mouvement, l'armée des faibles s'est levée. Sur les routes, dans les rues de nos villes, sur les pistes du désert, au bord des fleuves millénaires, face à l'ombre énorme des montagnes, des millions se sont levés. Affamés, vieillards, éclopés, vagabonds, enfants, malades, malingres, mutilés, souffreteux, des hommes forts aussi, oh mais pas d'efforts à votre manière. Des hommes plus effarouchés que la jonquille et qui cachaient leurs grosses voix dans des chansons de vieilles. Des millions de choses, humaines, nues et légères, se pressaient sur nos routes, comme soudain issues des pierres, des arbres, des vagues, des caves, des trous de rats, des foules silencieuses et verticales, sans rite et sans appartenance, le front levé, l'œil immobile fixant le jour. Rien d'autre, savez-vous, dans mon songe, que l'innombrable peuple des faibles, des écartelés, debout, muets, dans la demeure splendide du paysage. Un vent de silence courait sur le monde. Je ne sais rien d'autre, sinon qu'il n'y avait ni homme, ni fils de guerre, ni chef de guerre, ni Dieu, ni prophète, pas même l'épée de feu des archanges. Rien que des millions de choses, humaines, légères et nues, debout sur tous les horizons du monde. Le songe est dit. C'est l'obstination du cerisier qui fait déborder la lumière. Et voici ma prière furieuse. Dans la sueur du soir,